Talom, horasma dihita saluhutna damang dainang, dohot sude ruas ni GMI Kasih Karunia Medan. Toktong dope hita marminggu di bagas tabe di bagasan las niroha. Taihut ton ma parmingguat tahun di bagas tabe. Pangula ni Huria GMI Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan, pasahaton selamat beribadah tuhita saluhutna. Rap martangiang mahita asabui pajupang muse di gerejaon. Tuhat tama namandongani hita mauliate. Tamulai ma ibadat ta ring mahita jongjong, lastaendehon ma Yesus sai ingani. Marolop-olop mahamu ale akka partigor, mangasahon Jahoba, talupdo marende akana ujur maroha. Puji hamu ma Jahoba mardongan hasapi, marende mahamu upuji ibana, mardongan hasapi na martali 10. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Yesus Kristus, dot goarni tondi porbadian na tumopalangit dohot tanoon, sai di pasahor on madamena tu tondi tabe. Amin. Jongjong dope hita, tapuji tuhata sian logu nomor 30 dipuji roakon doho. Kudul mahamu, rapita martangiang ima tangiang panindangion ta mulai ma. Ale damanami na di banua ginjang, namanopa hami sian holong ni roham,
namangaramoti hami marhite-hite holongmi, jalan patauhan hami di bagasan holong ni roham, mardongan haserepon ni roha, uparhatopot hami dona soha holongi hami ho, sianasa roha, tondi pikiran dohot gogonami, jaladongan ipe dang holongi hami, songon pakaholong ni Kristus di hami, namian dongolum di bagasan tondi nami, alai utulak kami doi marhite-hite pangalahonami, utulak kami do tondim, dang uradoti hami lomoni roham, ipe sesama nasa dosa na hula hami, urupi mahami paturehon pangalahonami, jala di bagasan panogunoguan ni tondim mahami, disude ulaw na neng ulaw nami tuculuanon, asa gabe patar di bagasan hami, dohot di bagasan salut halak hamuliaon ni panopayonmu, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ohom mahita martangyang di bagasan rohat tabe. Tongon dana si pangoloi mahamu, undang mapayihut-ihut hamu be, sakap-sakap ni roha, uju dihautoan muna na jolo, alai mangihuton nabadiai, nama jauh hamu, dohot mahamu gabe badia, dinasa parangemuna. Aina tarsurat do, badia mahamu, aina badia do au. Rap ita martangyang, imatangyang alea manami tamulai. Alea manami na di banua ginjang, say pinor badia maguarmu, say roro maharajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua ginjang. Leon matu kami sadarion hanguluan siapari, sesa manusa nami songon panesa nami, di dosa di dongan na mardosa tu kami, unang kami togion tu pangunculan, palua mahami sian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot agogon, rodia sangapon saliling-liling na. Amin. Majaha mahita, marsialusalusan, imana nienet sian pesalmen 10 tolu, ayat 2, sahat rodi ayat onom, ring mahita jongjong. Di ayat onoman non, rap ita majaha. Tadia lelengondo ale Jehovah, sai hualupahonmu au toktong. Sadia lelengondo tabuni hononmu bohim sian au. Sadia lelengon sai mardondami rohaku, sai humasusa rohaku di bagasan manfaat hari. Sadia lelengon sai angatan ni alokku au. Tatap tuon jala alu siau ale Jehovah debatakku. Sai patiur ma parnidaku asa unang laos mate modom boti au. Asa unang dohonon ni musuku nungatung kupatunduk ibana gabi marsurak aka alokku maon molotung rebe-rebe au. Rapita alai anggo au marhaposa tu asi ni roham do au ikon maruluk-uluk rohaku mida pangurupin marende maau tu Jehovah ai gando uhumna tu au. Gloria Patri. Nang rudi salib
Rap dohot dongatta sahaporseaon, rap mahita maka tidakon haporseot tai tamulai. Au porsea di bata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak di bata Jehovah na sasadai, ima na dilubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di porbadia, andorang suabubuhan. Ido Tuhata na tumaon na demit, di panguhuman ni Silatus, namate terpajal do ibana di hau pinorsilang, jala ditanom. Nungi mulak mangulu di ari patuluhon, nama naik tu naik tu surgo, lahundul tu siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pa imamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangul dohot namate. Au porsea liton di porbadia, Jala adong sada huria na badia, huria atau pani ala Kristen akan na badia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai na mandok, mulak mangulu sugut daging halak nong mate, dohot dia nguluan na suara sudah. Amin. Amin. Hundul mahamu. Tajahama epistel songon patujolo ni jamita imana nienet sian rom onom ayat 12 rodi ayat 20 tolu. Jahama di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Atong unang ma dosai mangarajai di bagasan daging muna na olo matei, mangoloi hisapna. Jala unang ma pasahat hamu akka ruas muna tu dosai, bahen sijata ni hajahaton. Tu debatama tahe pasahat hamu diri muna, songon akka naung pinangulu ni sian namate. Songoni nang ruas muna, tu debatamai bahen sijata hatigoran. Aidang rajaon ni dosai behamu, aidang digomgomi patiki hamu, tung asini rohaido, atong behanama, mardosa mahita alan ginonggoman ni asini rohai, dada ginonggoman ni patiki hita, dao maanggoi. Dang diboto hamuon, ia tusi di pasahat amu dirimu gabe hatoban pangoloi. Hatoban ni ido hamu akan namangoloi. Manang hatoban ni dosa tu hamatean, manang pangoloi tu hatigoran. Alai mauliate ma di debata, ala salpu tiki pangadopan muna di dosai. Gabe pangoloi hamu di nuaing, sian nasa rohamuna di ruhut ni poda, naung sahat tuhamu. Aidung malua hamu sian dosai, gabe tuduk dohamu mangoloi hati gorani. Ruhut ni jolma ma uupamahon alani hagaleon ni daging muna. Ay songon naung pinasahaton muna, akka ruas muna gabe pangoloi di hado ahodaron, dohot di naso uhum, mangulahon naso uhumi, songonima pasahat hamu nuaeng akka ruas muna tu hatigoran, lao pabadia hossa. Tutunian uju hatoban ni dosa hamu, malua dohamu sian hatigoran. Atong dia do parbue muna disi, akanahinai lahon muna anggon waeng, ay hamatean do hapatean na. Alai nuaeng dung malua hamu sian dosai,
Dunggabi pangului di debata hamu, adong do parbue muna tuhabadiaon. Jala hanguluanna saliling nililing nado hapateanna. Ay upa tinuhor ni dosa do hamatean. Alai basa-basa ni debata do hanguluan. Saliling-liling na marhite-hite Kristus Yesus Tuhani. Martua ma akan nau begi hatani debata, jala nau pepsa. Amin. Tabigi ma tikting namasa dihuriata. Oras madihamu saluhutna. Tikting manang boa-boa dihita di bagasan mingguon. Akaruas ni huria na marulang tahun perkawinan mulai siat tanggal 12 satu tanggal 10 Juli 2020 adong 5 rumah tangga. Jala akar ruas ni huria na marulang tahun ima ari hatu tubuh mulai tanggal 12 satu tanggal 10 Juli 2020 adong 24 halak. Hatan itu hata tuaka na marulang tahun perkawinan dohot na marulang tahun ari hatu tubuh didok tuhata songonon di pesalmen 52 ayat 10 tolu rodi 15. Yang go partigori say na martumbur do songon harambir. Songon sada hau ares di Libanon do ibana martunas. Akan asinuan di bagasan bagas joro ni Jahoba, marbunga do nasida di bagasan akka alaman ni debatata. Saya marpinopari do penasida nangdung ubanon marmiak jala ratado nasida. Keluarga besar Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan Pasahaton, selamat ulang tahun gajang mau murmuna hipas jala goklas ni roha mahamu toktong. Tuhata Yesus Kristus mamasu masuhamu. Barita arsak ni roha. Nunga marujung ngolu amata manupak huta barat siat sektor Sidorame Glugur. Modding na di hari Senin tanggal 6 Juli 2020 di Medan. Jalanunga di Boan Tudean di hari Selasa tanggal 7 Juli 2020 di pekuburan Simalingkar B Medan. Tatangyakon ma keluarga na tinadikon ni amatai asa tumibu tarapul rohana sida. Dihamu damang dohot dainang naksude ruas ni huria Gemi Kasih Karunia nakpehita marminggu di bagas tabe boy dohita pasahaton pelean dohot persepuluh hatta ima tu rekening ni amata Dr. Sumihar Pasaribu jala adong do dison nomor rekeningna manang langsung tataruhon tu gareja maliate madihita saluhutna. Adorak somartangiak kita marede hita o Yesus panolong na toktong radi. Ay, oh, no,
pauduk marohata martangiang mahita. Ale Tuhan Jehovah amanami na marhabangsa di Banua Ginjang. Utadahami ho ali Tuhan marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Nong mate humokop mami, mangulu jalanay tu surgo, lao paradehon inganan dihami akan na porsea. Tuhan de bata Jehovah manami toktong dohami marlas ni roha. Nak pesoboy do pehami pajupang di garejaon ale Tuhan. Lau mamuji pasangapon ho. Imasude ruas ni huriamon. Alay marminggu do pehami di bagas nami be. Daktagamon somasihol rohanami naik pajupang ale Tuhan. Alay dangadong do petiki di hami naik pajupang. Alani ale Tuhan pangiduan nami tuho sude hami ruas ni huriamon. Padao makopit 10 siai sian hami ale Tuhan. Sian negara Indonesia, khususnya Sumatera Utara ale Tuhan dohot kota Medanon. Asang giat boy hami marminggu muse di bagas na pinarbadian mon. Pajupang bohi hami sama hami na masih haholongan. Pajupak kami na dohot akan na posom ale Tuhan na adong di huriamon. Mauliate madiho ale Tuhan. Dilihat kodo petiki dihami, laho mangula di huriamon, marhobas di huriamon di bagasat tikion ale Tuhan, nakpe piga-piga halak kami alay las dorohanami mangulahoni, alani ale Tuhan pasu-pasu mahami saluhutna, tabay madihami umur na gadyang, padao masyak kami akaparsahiton tarlumobi kopit 10 siay ale Tuhan. Asang giat boy hami mangulaw-law nami si ganupari. Tarlumobi amang padita sami di Sitorus dohot keluarga. Nang inang padita tamri Sitorus dohot keluarga na adong di ingananon. Hupang ido hami tuho ale Tuhan. Asa hotok tong mangurupi nasida law mangula di huriamon. Tabay pasu-pasu mitu nasida marhite akahahipason. Umur nagadyang dohot akayanakon ali Tuhan. Pos do rohanami, ahape ali Tuhan na adong di bagasan rohanami, nahu hasiholi hami tuhohu pasat nami, homa na pasautoni ali Tuhan sian lomo ni roham. Tuhan de bata Jehovah manami satokin nai begion nami mahatam na badiyay marsaringar, marhite-hite inak padita tamri Sitorus. Lema dihami pikiran dohor rohan na torang, tondim-tondi perbadiay maadong di bagasan hami. Asang giat hatamina na yung begyon nami ali Tuhan. Boy hupak ke hami di bagasan ngolu nami siapari. Mamuji pasangapon ho. Unang adong ali Tuhan di hami gijang ni roha. Alay ali Tuhan torok ni roha na adong di hami. Asang giat tarpasu-pasu hami ali Tuhan di bagasan ngolu nami yon. Matsay godang do si Pangidon nami tuho ali Tuhan. Akay anak ko namin na daw siyan hami. Naong marumah tangga na so marumah tangga dope. Tuho mahupasat namin na sida dinganan nabi. Asaho mga ramoti. Nakpe mangula siulaw na siya jabu do na sida ali Tuhan. Homa na mga lian bisuk na siya ko ito na sida. Asang giat boy di ulaw na siday. Sesuai dohot keperluan ni akka parkarejuan na. So ngoninang kay anak ko namin anak dohot boru. Naong tangal Tuhan naong cukup umurna alay dang diliak kodo pe si rokap ni tondi pos do rohanami ali Tuhan sihol ni rohan sudia kana toras leanom mudo aka si rokap ni tondi ni anak kon nami songon na ni halomohon mi di bagasan ngulu na sida ali Tuhan akay anak kon nami naong marumah tangga adong do pe na somar pinopar ya ali Tuhan anak dohot boru ni huriamon tuho mahupasat nami asalean madinasida akapinopar anak dohot boru asalamlas rohanasida ali Tuhan mamuji-muji dohot pasangapon ho nangakayanak kon nami na so karejo do ali Tuhan na masihol rohana na karejo pos do rohanami leanom mo parkarejiat tu nasida ali Tuhan duk salpu kopit 10 siyon sian negara namyon Tuhan de bata Jehovah manami kudang dodongan nami akan namarsahit
Godang do natoras nami akan onggale pamatang na di tonga-tonga ni Huriamon. Pos dorohan nami. Holong na siya ko ido bainom mo pamalum sahit da sida. Tangamu na sunba dia ido mamasu-masu na sida. Akaubat si panganon na pinangan na sida. Boy may Tuhan mabain kami malum sahit na sida. Margogo pamatang na sida ali Tuhan. Asanggiat dung boy hami pajupang di garejaon. Boy hami pajupang musay di bagasan las ni roha. Tuhan debata Jehovah manami hupasatami tuho. Ima dongan nami na marasak ni roha. Nanialakmu ima sada ama di tonga-tonga ni keluarga nasida manupak huta barat. Naung ditaruhot tudean na tuari ali Tuhan. Pos dorohan nami ho pangapul na sumurung. Apulammu do sude keluarga na tininggal honai. Di bagasan las ni roha na sida paborhaton. Keluarga na sidaon tupar satok kinani. Jalalianommu di nasida hadameon. Gajang umur dohot silas ni roha tuaka ari na mangihut ali Tuhan. Ali Tuhan di bata Jehovah manami. Macay gudang dope si pangidon nami tuho. Say homa ali Tuhan marasi roha di hami. Laptabay ma di hami pangatusion. Di sude holong ni rohami di hami ali Tuhan. Nang nanayang mamilehon pilihan nami tuho. Nanileong mi tuhami huliak kami deba tuho ali Tuhan. Tong mapasu-pasui. Asaboy dipakai gereja namion. Lao patibulhon harajaon mo ali Tuhan. Gabi boy hami lamarlas ni roha. Lao manguduti akan ngulu siya pari di hami ali Tuhan. Tabay di hami akan natoras akapar binotoan. Lao madidik akay anak kon nami. Dohot akapahop nami. Tabay di hami silas ni roha ali Tuhan. Di akan namarkarejo dope. Asanggiat boy diulahon ni ali Tuhan. Di bagasan torok ni roha, marhite-hite asi dohot holong ni roham. On matangiang nami tuho ali Tuhan di bagasa tikion. Jalo matangiang pangiduan nami on jala uloy may ali Tuhan. Alay jumulo sesa dosa pangalasyon nami. Unang tarambat asi dohot holong ni roham na nagsijalon nami. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami, martangiak kami tuho. Amen. Tapapungu ma peleatta. Songon ojahan peleatta. Ima sian Galatia onom ayat 10. Atong bitsan sadihari dope taulahon mana denggan di saluhut hala. Alai gumodang ma tudongatta saha porseahon. Maredehita sia nomor 120 sia dung lam hutanda Jesusi. Dung lam hutanda Jesusi rodi basa-basa nai sayang patar mai diau sian hamatian nai lam takasutanda sayang hutanda Jesusi sian hamatenai dumar sia jarong tok-tok sayang hutanda nang lomong ay tundi porbadiai mapatari turohaki takasutanda lam takasutanda sayang hutanda Jesusi sian hamatenai. Amin. Say pasu-pasu. Say pasu-pasu oh Tuhan,
Lau manomu-nomu hatani debata, marede mahita sia nomor 287 ayat sadaro di 2, hapor seon nasit tongi, rap ita jongjong. Uriani Tuhan, tapasa daru kata martangiak kita. Gok di bagasad dami nasiad debata mati-hati do pikirata, mangaraduti hatani Tuhan nasahat tu hita ganup di bagasad tikyon. Marpamuati marohani debata di ngulunami. Perlu dihami pangajarion nati kosyat debata. Jalong manau pangido kami di tikyon, panguluho partod dion nami nati kos di juloni debata. Marsaringar mahatamot tu kami. Kabibuhal ni partod diod di ngulu nami saliling-ngililing na. Di bagasa Yesus Kristus, martangiak kami. Tujulom. Amin. Uriani Tuhan, buhal ni partodion nasahat tuhita di bagasa mingguon, imasya sada Musa bidu 22, ayat pitu sahatu ayat 2, diuduti mamuse dohot ayat 14. Alai boy do jahot taganup bidu 22 sada Musa ayat sada sahatu 14 hujaha madihita ayat pitu sahatu 8 rodi itaba ayat 14 songonoma hatani debata. Dungi ninna si Isak matu si Abraham amanay. Atehe aliamang ninna. Disodo au alianaha ninna. Dungi ninna si Isak ma. Nunga dison api dohot soban. Alay di dia do biru-biru. Bain pelean si tutungoni. Jadi nina si Abraham sai pilitoni debata di ibana sada biru-biru bain pelean si tutungon. Aliana jadi rap merdalam manasida naduai. Ayat 14 dungi di bayan si Abraham goarni pamiliani Jehovah Jireh
Jahoba manatap ala didok halak rasi rasan wain didolok ni Jahoba tataponna. Amin. Hurian ni Tuhan molo tapay hutihut parngoluon ni si Abraham sa sitong na adong do nalungun di pardagingon di pardalanan ni ngoluna. Alai nakpesongoni tong doy mana di permudu-mudu debata. Boy do si Abraham monang di ujian narotu ngoluna. Boy taparatiatehon buasa si Abraham sahat tu ujian tingkat tinggi. Jalaboy mana lulus tingkat tinggi. Na parjolo mai damang dainang taparrohahon sia sudut keturunan silsilah sada Musa bidu 12 boy tajahaganuk bibelta asalam tapahami sejarah keturunan ni si Abraham berkaitan dohok partodion atusata may Abraham mulai sian keturunan ni si Torah ima sian goar ni si Sem anak ni si Nuh sahatu Abraham jala taparrohahon di bibelta haruang ngadong warisan partodion mulai siya silsila ni si Torah sahatu si Sem ima anak ni si Nuh. Jadi siya nido alur ni ceritaon mulu siya sudut warisan keturunan silsila. Jala molo taparatiatehon bidu 22 ayat 8 idotong nani pasahat ni si Abraham tu yanakon nani haholongan na si Ishak tiki marpanukun si Ishak tu Abraham lao dipilihon anak na nani haholongan na tadado alus ni si Abraham makuling sian partodion. Hurian ni Tuhan perlu alus na panguluho partodion na makuling siya partodion na makuling siya nate-ate di bagasan hasitongan ni debata. Damang dainang ra'au tasigati rohani si Abraham uji buhay mana ubege pangiduan ni debata tu mana naikol leanon na nakon na nani haholongan nai naung lelek pinay mana buah rohani si Abraham tumangiho pangiduan ni debata sesungguhnya adong do petiki ni adi si Abraham dang mangului toluari na sida sahat tu gunung
lau mamelehon Ishak uji. Adong do sesungguhnya tiki di si Abraham merpikir alai huriani Tuhan perbueni parto diodo dihanguluhon ni mana tiki anak konai manukun ai ise do nanaing idia do biru-biru si pelehonota tu debata. Jadi siakatan itu hanon perlu persiajarata ulido HP mulu diwarison akan atoras tu gelengna warisan partodion tu debata. Tung masayulido HP mulu dipodahon mulu dihatahon mulu diajarhon akan atorasna tuaka pinoparna ngulu di bagasan debata. Kuriani Tuhan na berikut parwahonot tasyakatan itu hanon di ngulu ni si Abraham hapor siaoni sada basa-basa do di mana marlapatan mai dakape alani hamaloanna dakape alani haguguanna upaina boy partodion nahot tu debata alai dia tu simana doi si leon-leon ni debata tu yanakonna nani haholonganna hapor seau ni hape dak tabuan mulai hita tubuh tu pertibion hapor siau ni hape adong do prosesna ahanani alaman ni si Abraham mulai disuruh debata imana haruar siakutana uji lau mahu Abraham haruar sian bangsomu haruar sian luatmu nak pesoboto si Abraham tu dia imana nang lau marhuta alai diolohon imana debata di dalani mana dalanna di bagasar debata idok debata iko gabe bangso na belgado haduan pinoparmu dang dia tu si Abraham dang dibereng do matana alai pada akhirna di jaloi mana doi sian debata. Kuriani Tuhan ahanan yalaman ni si Abraham sasitong na tung masay di gosa-gosa baru kilo do ang roha perdagingon na alai roha partodion na mabay ni mana lam uli di bagasan debata. Kuriani Tuhan berikut Abraham monang di bagasan ujian naro tunguluna ahana boy diulay si Abraham diulay manay ahana soboy diulay mana di ngoluna diula debata di ngoluni si Abraham dang beterikat ngoluni si Abraham tu anak na si Ishak na ni haholongan nai ngoluni si Abraham terikat tu debata na makaholongi ibana molo taingot jamita minggu na salpo didok Yesus akai sejolma na makaholongi inonga doho amongna doho ianakonna lobi siya makaholongi au inna Yesus dang patuti mangihuton au kurian ni Tuhan
Abraham holan na mangului hatani debata. Abraham mangalean ahana ni pangido ni debata. Abraham makatahon hobar tulomo ni rohani debata. Ruas ni Tuhan sepintas ulaun ni Tuhan itu si Abraham dang uli alai sasitong na justru di bagasanido adong haulio. Abraham makaporsiai debata mangapehon sude ngulmi ningoluna tu debata. Aido partodion na mangulu. Jadi tiki partodiota mangulu di bagasan debata. Sasitong nai konadong do di bagasan ni. Ahana ni pangido ni debata. Ido si pelehonota. Ahagio ni debata. Ido si leanota. Alani Abraham sahat tu titik partodion na mangulu lulus tingkat tinggi. Ibagasan ulaun nai sesungguhnya basa-basa doi di mana jala basa-basai iula debata di Abraham. Berikut ulido HP mulu sahalak natoras mamemehon mewarison perbueni partodion tupino parna. Abraham mulai sian keturunan Nuh jolma na partodion natikos satu sisem satu Abraham satu Ishak imemeho kalahi imemeho nasida diwarison nasida partodion nabonar dijoloni debata. Amin. Martangya kita marmulia mahualiamang disude hatam nanaik siulaon nami dingulu nami gano sadabasa-basa do dingulu nami mulo partodion nami uli iliako tuhami mangulu partodion nami di bagasa katam jala sude nai siakodo harorona. Uhaporsiai hami hatamon. Mangulu hami mamelehon ahana ni jalom tuhami. Asasahat tami tulomon irohami. Di bagasa Yesus Kristus martangia kami madok mauliate. Amin. Hurian ni Tuhan si pulata maulauta di bagasan tikion nagabe si paingot dihita siya katani debata ima siya sada Musa bidu 22 ayat 5. Dungi ninna si Abraham matuaka naposonay. Disommahamu mangulon rapdohot
halode. Alai yang guau doho dak danaki. Lau mahami tusadui. Jalai dong martangiak kami. Mulak kami. Tuhamuon. Amin. Rimma hita jongjong. Taide homa tabuji debatatai. Tabuji debatatai. Doh tanak na Jesusi. Nang toni porbadi api. Marhasang apun sasudi. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama kamu. Di sodako Tuhan debatama buhina Tuhamu. Di pasaorhom madamena tutor di munaganup. Sadarion sogot rodi saliling-ililing na. Amin. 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 Horas mahita. Selamat hari Minggu. Sehat. Tuhan memberkati kita.